Nan dam cio maw? Falam ṭawng hi ka thei bang tluk in ka sim ka sim thiam lo. Cu ruangah cun in ngaithiam u ti kha hmaisa bik ah ka sim duh mi a si. I pick up a lot of languages. I started speaking Zomi and I pick up some words of Hakha and then of course Falam. And I speak Mizo and I speak a little bit of English too. So once I reach in here, I speak five different languages. Not even speak. I started learning different languages and I'm confusing right now. Confused lutuk. A buai thla khop mai. Falam chung kha ka pick up hmasa. Hakha church ah ka va kal ah ka ṭong hman kha Halkha ṭong emaw ni ka tia. Oi, ma ruat kha cu Lai holh a si lo. Oi, si mu ka ti. Ka surprise lutuk a. Enge ni enge i soi enge i soi i hre duh em an tia Falam Falam ṭong in i ṭong an tia. Sorry ka va tia maw. Cun hmani ah khan CEBC Chin Evangelical Baptist Church khan 25th anniversary khan hmang a ka va kal a min lo bia kha Zomi church atang ka kal zo cia bawk sia. I puar em i puar em an tia oh gimlua ka tia ka puar lutuk Zomi khan ka chang ani chu ka ṭong zong zong kha a ron chuak kha maw a dik lo vek ka Mizo ṭong pawh dik tawh lo ani chu a buai thlak khawp mai mahse here I am speaking a little bit of Falam. I'm so happy to be here. Pastor te inn cungah pawh ka lawm lutuk ti kha kan sawi duh bawk anih chu. Tichuan vawiin ah hian sawi tur ka ngah lutuk. Aw, sawi tur ka ngah lutuk a. Ka sermon zawng zawng kha hun khat ah hian engtin nge i ka sawi ang tih ka hre lo amaherawhchu caan in rak pe i ka lungawi tuk. I hun khat pawh ni se a poi lo. Hun khat pawh ni se hun ka nei hrim hrim kha ka lawm anih chu maw. I tichuanin vawiin ka rawn englo tur kha bulletin ah khan in hmuh in ka ring a suahlannak a dik em? Aw khami kalchhuahna chungchang kha ka rawn sawi tur ber a ni a, chumi hma chuan tawi te te i min hrelo pawn in awm mai thei aw in min hrelo deuh deuh vek zawk ang kan ti nge aw chuvangin self introduction tawi te kha neih te pawh ngaiin ka hria a i H Lalrimruati ka ni a ka hming pum chu Maruati Hnamte tia te kawk i ti kha chu siapa pawn a rawn sawi ka hming a ni tho mahse ka pu min koh duatna maw ka pu hian kha te kawk min ti thin a ka pu hi Burma ah hmanah i sipai in a lo awm ve tawh a Mizoram atangin chuanin sipai engtin nge ka sawi ang sipai dinhmun kha a tha lo ang tih rinna leh hriatna kha a nei a, a bang ta a, Mizoram ah an chhungte zawk awmna avangin an let leh a, ka nu erawh chu a piang hman, kan nute unau an piang kim hman lo a nih chu, chuvangin kan history ah pawh khan Burma lam kha chu a awm ve reng reng e, Tahan leh a chheh velah te chuanin an inhlui te pawh awm ve Sanmiao, aw Sanmiao ah te pawh maw khang te kha ni a, engpawh chu ni se ka va hre thui chuang lo a, ka lawm e tih kha Kawl tawngin min zirtir a, ka thiam thei ngang lo a chizu chizu ka ti a, a bak kha chu Kawl tawnga min biak min biak chuan mati bu ka ti leh tawp a, kha kha zawng kha a ni mai. Kawl tawng i thiam em an tih pawn Kawl tawng ngatin mati bu ka ti a maw, i puar em an tih pawn mati bu a ni mai. I ril a ṭam em i chau em an tih pawn mati bu vek a ni. Kha kha ka Kawl tawng thiam zawng zawng ka rawn hmang nghal a nih chu. Chung chu ni a, chuanin i ka rawn sermon tur hi US ka lo kal tawh hnuah hian Pathianin i min pek ka thinlung a lian em em a ni a, sawi loh ka tum pawh hian ka thinlungah a lian tlat a nih chu maw, a lian tlat a, chuvangin ka sawi lo thei lo thin a ni. Chungte pawh chu i vawiinah hian ka sawi chhan tur aw i kha kan sawi lang hmasa a ni. Champhai electric veng kan ni a, Champhai chhuak kan ni a, kum 17 vel ka awm tawh lo thung a, kei hi lehkha zirna vang te, hnathawhna vang te, chumi hnuah rawngbawlna vang tein i Champhai hi ka haw leh ta lo a, aw lehkha zirin ka awm chhuak a, Aizawl ah te state dangah Vairam ah te ka awm a, ka haw hnuah hna ka thawk a, kum thum full time job ka thawh hnuah full time a rawngbawl turin 2019 khan ka in pe a, chuta tang chuanin rawng ka bawl ṭan a ni tih te kha kan sawi duh a, theih nge ni thiamna lamah te khawvel lamah chuanin langsar a sual tiah khan ka va tlan em em lo mahse khawvel lamah ka tlan nasa lutuk a aw eizawnna lamah te ka tlan nasa a kan chhungkua i hei dawmkanna kawngah te maw ka tlan nasa em em a khawvel ah han ka tlan anih chu lehkha te ka zir a a ka zir nasa lutuk a maw ka nu in a tia aw bawihi i lehkha zir ang tuk hian mi hian lehkha zir se i unau te pawh hian zir se An duh dun ni thei ang a ti. Lehkha ka zir nasa lutuk a nih chu maw. Darkar hi engtin nge an sawi nai a ni lo. Nai nazi aw nai nga han ti ve leh ringawt ka tum chu hei. Aw a dik lo tih chu in hrethiam ta rawh. Nazi panga a mi darkar nga kan tih dawn chuan aw vawi khat lehkha zir tura ka thut chuanin darkar nga kha ka thu tawp a ni. Lehkha hi ka zir nasa lutuk. Academic line ah chuan ka success tur a ni maw kha kha ka tum dan a ni nih chu. Chuvangin Pathian pawhin dinhmun tha tak tak min pe a, University master degree thleng ka kal a, chutah pawh Pathianin hetah master degree ah pawh kan university ah chuan pathumna min pe nih chu hnam dang karah te kan kal a, harsa em em in lehkha ka zir a, ka lehkha zirna tur pawh ka nu leh ka pa ten hah takin hna an thawk a ni. Chuvang chuan ka champion dawn, ka tlan nasa lutuk khawvelah hian maw. Khawvela tlan kan tih hian mipat hmeichhiatna te, aa langsar sual sum eirukna ringawt te kan hmu lian mai thei a, mahse kei pawh kha khatiang ti miah lo khan ka tlan nasa lutuk a nih chu. Khawvelah hian ka inchiah nasa lutuk a, chu chuan Pathian aa Pathian chu min rin loh tir chuang lo ve, Pathian chu ka ring e, mahse Pathianin min kohna leh Pathian ka va hmuh fiahna leh Pathian aw ka va hriatna tur kha a dang tlat mai nih chu. Hetah hian i wall lian deuh kha a awm a nih chu maw. Chu chuan Pathian min kohna aw kha a block tlat mai nih chu. Ka van tlan nasa tak em aw tlan nasa tak ka ni. Chuvang chuanin Lalpan min ko nawn leh ta, kei chu 2011 ah naupang te ka nih laiin Lalpan min ko tawh. Mahse ka kalsan char char a nih chu. Thil dang ka tihsan char char a, ka sawi thin chu exit sual kal lui char char ang ka ni. Heng laiah chuan turaw America ah phei chuan vawi khat i exit sual tawh chuan a buaithlak vek ni lawm ni. I Noah's Ark kha Kentucky ah khan min kalpui a, kan exit sual palh chu maw minute 20 vel kan va tlan belh leh minute hnih velah kan thleng tur kha Kan exit sual palh minute 20 a va han hlawk lo tak. Kan let lehlam nen chuan minute 40. Kei pawh ka exit sual rei lutuk a nih chu maw. Pathian in 2011 ah 2011 ah min ko tawh a, mahse a ni lo lamah ka kal char char mai nih chu. Theih pa tawpin lehkha ka zir a, aw hna te ka thawk a, ka ti nasa lutuk. Mahse, rei tak ka tlan a, a let lehlam chu a rei lutuk, a vuak let an na lutuk a nih chu maw. Pathianin engah nge min koh tih te, eng ti turin nge khawvelah min dah tih te hi kan ngaihtuah ngei ngei a ngaiin ka hria a ni. Chungte chu a ka la ṭan lo nia aw, sermon kha ka la ṭan lo a nia aw. Keini ho chu kan a zan khua khua ten tlaivar ten maw thu kan sawi a kan ti ti a kha zawng kha nia kan a lutuk i Chuvangin vawiin chu nileng inkhawm ang u tih pawh ni ula nileng chuan ka sawi mai ang. A nuam ka ti tho a nih chu. Mi inah te kan leng a, Pathian thu te kan sawi tlaivar mai mai a, kan at a chhuah chuan aw kan at thei hle. Mahse a nuam khawp mai. Chung te chu a ni. Tichuan 2019 September ni rukah Lalpan min ko thar leh a, te tang chuan ka hun zawng zawnga rawngbâwl turin ka hna te pawh chu kan hna thawk lo jobless kha kan ni leh ta a, a tharin rawng kan bawl a, tha thar zawkin ka hun pum zawk Pathian hnena hlan tur khan kan han inbuatsaih a nih chu. Chung chu ka nih dan tlangpui a ni a, nu leh pa te nen pawh kan khawsa ho thei lo kei chu kum 17 vel chu ka nu leh ka pa kiangah ka awm tawh lo. Ka vak kual a ti hian ka zin reng a, America ram pawh hi heti hian mahni in tun tumah ka lo kal a, Seven Day, Zomi Seven Day Kohhran Tulsa ten min rawn sawm a, i crusade nei turin July ni 24 zing lam dar hnih ah ka lo thleng a, a zan atang ka zai nghal a, zan sawm crusade an nei a, va zai nghal char char a, ka lu hai thei lutuk hi ka ngaihtuah let thei lo. A jet lag khan nasa lutuk a maw. Chutiang chuan ka kual a, in kohhran hi kohhran 22 ka kalna che a ni a, tawng chili in ka zai a, Mizo, Falam, Hakha, Zomi Tedim kan tih ang chu maw, khami tawng khan rawngbawlna ka rawn nei kual thin a, thiam erawh chu ka thiam lo hle, ka thiam lo lutuk hi min sawm hun pawh ka hre ngai lo, a chang leh ka hming an lam leh tiang ka lo ding a, i zai hun a ni lo min tia min pawt thu a, tawng thiam lo chu ei harsatna hi a tam lutuk a, ka mualpho teuh mai a ni chu maw, amaherawh chu Pathianin i Min pui a, aw, Pathianin chakna min la pe zel a, min kotu chuan min kohna hmunah min lo nghak miau a, chuvangin ka mamawh tur zawng zawng chu a lo dah fel vek tawh a ni. Pathianin khawvel a siam khan mihring a chhungah a dah hmain thil dang zawng zawng a siam vek a, mihring mamawh tur a siam lawk vek a, Pathianin mihring a va dah thlap ang khan kei pawh min ko a, min kohna hmunah min lo nghak a, ka mamawh zawng zawng hi a lo dah vek a nih chu. Amen Pathian a ropui ka ti nih chu maw Pathian hming fakin awm rawh se. Chung te chu a tikhan ka sawi pa zel a ni deuh mai aw i han chan dan te han tih dan kha ka thiam vak lo thalai ah camp te kan nei a tichuan biakinn puiah te pawh crusade te hun kan hmang a chutiang chu ka hun rawn hman dan a ni camping leh crusade a ni deuh tlangpui e aw tichuan ka zai teuh dawn a nia aw kei chu zai tura Lalpan zai theihna min pe a zai nuam ka ti a i Ka zai avangin ka thusawi khan ka zai a hliah kha ka phal lo reng reng. Lalpan min kohna leh min koh chhuahna hmasa chu zai a ni. Aw chuvangin ka rawn zai teuh dawn a nia. Aw track pawh ka ngah lutuk. Mizo hla in ngaihthlak duh phei chuanin a tam lutuk za chuang ka nei. Track number zana kan tiang a ta rawn ni leng hian aw changin kan zai ang tih pawh hlauhawm e. Engpawh ni se Enge kan ti kha suahlannak kan ti ami kha chhuahna hetah hianin Falam Bible kha ka lo hmu a, ka chhiar thiam dawn emaw ka hre lo, mahsengin i ka rawn sawi duh ho hi point pathum chiah i ka sawi rei vak dawn lo, a chhan chu zai nen chuan maw a rei duh lutuk a, tawi tein rawn tih ka tum dawn aw. Point pathum ka rawn tarlang dawn a, chuta tang chuan kan lo inrin lawk ka duh chu mahni mimal nun kan lo in check ang, umm mahni mimal nun kan lo in check ang a, kan family kan lo in check ang a, kan community kan lo in check ang a, kan kohhran pawh kan lo in check vat vat dawn a nih chu aw. Chutiang tur chuan i he thu hi kan ngaithla ho dawn a ni. Ahh Bungriat. Suahlannak bungriat a ni a, bungriat atang khanin i ka rawn sawi pawp pawp dawn a, bungriat chang 25 a tifiah zo ang emaw ka hre lo a. Israel fate kha aw Israel fate kha Pathianin a hruai chhuah khan i Hei nge hnute tui khawizu leh hnute tui luanna ramah a hruai a tih kha kan thupui em em a tiraw thu kan sawi pawn aw an hri awm a sal an ni a maw sal a ta Pathianin a hruai chhuak a khawizu leh hnute tui luanna ramah ram tha ah Pathianin a hruai chhuak ta kan tia a ropui thu kan sawi a ni lawm ni keini pawh helaiah ram thumna kan ti em ni kha US chu tiraw ram thumna ah kan kan sak loh inah kan awm a ah kan chin loh thlai tha tha kan ei a thei ei tur zawng zawng hi kan ching mang tawh lo tlangmi ina kan duh bik te kan an zawrh loh kha kan ching ve a ni mai a a bak chu hah tak pawhin ramah hna kan thawk lo ni lawm ni kan chin loh tha tha pawh kha Lalpan min pe a amaherawh chu chutah tak chuan kei pawhin ka ngaihtuah thin a umm Pathianin Israel fate kha a hruai chhuak a hetah Khawizu leh hnute tui luanna ramah a va dah ta a, a hruai chhuak a, a va khawngaih ve aw, a va ropui ve tih kha ka ngaihtuah thin. A chhan tak kha Bible ka chhiar ka chhiar a, Pathianin a fiahna min pe nih chu maw? Min ti harh sawng sawng mai nih chu he thu ka hmuh hian. A chhan chu Exodus kha kan chhiar chuan a tir lamah kan chhiar chuan Mosia hnena Pathianin thu a va pek khan Pathianin enge sawi? Ka miten ka rawng an bawl theih nan a ti. Ka miten ka rawng an bawl theih nan a ti. An chhuah chhan tur chu rawng an bawl theih nan an awm a lo nawm nan ni loin an hrehawm em avanga ram nuam a pek duh vang ni lovin A miten Pathian rawng an bawl theih nan Pathianin a mite kha hmun harsa, hun harsa atang ram nuamah a hruai zawk a ni. Hmun nga hmun ruk a um. Exodus bung thum atang khan chhiar phei rawh u. Pathian in a sawi zel chu Mosia hnenah ka mi ten ka rawng an bawl theih nan a ti zel. E ka mi te ka khawngaih tawh lutuk, an khawngaih thlak lutuk, an tuar nasa lutuk, hrehawmna tam lutuk, harsatna an ngah lutuk a tih vang ngawtin hruai chhuak rawh a ti miah lo. Ka mi ten ka rawng an bawl theih nan a ti tlat a nih chu maw. Eheu, a va lo ropui ve ka ti nih chu. A va lo ropui ve mawle ka ti. Mak ka ti lutuk a nih chu maw. Tichuan Exodus bung riat kan en chuan chang 25 tang khan ka rawn chhiar anga, Mizo Bible lo kha chuan ka chhiar chuan a nuihzathlak zo vek ang tih ka hlau bawk sia. Mizo Bible hi hmanhmawh deuh hlekin ka rawn chhiar anga aw tichuan kan sawi zawm dawn nia. Chang 25 Tin, Pharaoh chuan Mosia leh Arona koh tir a, an hnenah kal ta ula, he ramah hian in Pathian hnenah chuan va inthawi mai tawh u, a ti a. Tin, Mosia chuan chutiang tih chu a fel hleinem, Aigupta miten thiang lo an tih te chuan Lalpa kan Pathian hnenah kan inthawi dawn zuk nia, ngai teh, Aigupta mite mithmuhah hian thiang lo an tih te chuan kan inthawi dawn em ni ang? Lungin min min deng mai dawn lawm ni? Thlaler ni thum kalah chuan kan va kal ang a, Lalpa kan Pathianin tih tura min pek angin ang angin a hnenah kan va inthawi ang e, a ti a. Tin, Pharaoh chuan thlalera Lalpa in Pathian hnena in inthawi theihna turin ka kaltir ang che u, Amaherawh chu in kal hla vak tur a ni lo ve, mi ngensak ang che a ti a. Ka lo point out duh lai point number one chu chang 28 kha a ni. Chhiar ve kan tum ange aw. Chang 28. Pharaoh in hla hla tuk tiang nan feh lo ding a si ahcun Bawipa nan Pathian hnen i thawinak pe dingah ram engtinge ramṭhing ramṭhing ah ka lo thla ding keimah hrangah thlacam aw tiah a ti ti kha nia hla tuk tiang nan feh lo ding ti kha ni ka soi tum lai chu maw hla tuk tiang nan feh lo ding a si ahcun Bawipa nan Pathian hnen i thawinak pe dingah ramṭhing ah ramṭhing ah ka lo thlah ding keimah hrangah thla cam aw tiah a ti. Aw a dik deuh tho em? Soi dik cu ka duh khop mai. Ka soi dik thei chin lo ani. Aw hla tuk tiang nan fe lo ding ti lai tak kha ni ka lo point number one cu maw? Christian kan ni a, ni lawm ni Isua i rin vangin i lo kal tiraw a ka va ti ve reng reng ting ti vangin tuman kan ti lo. Christian i nih vangin vawiin ah hian inkhawmna pawh i lo kal a ni. Tiraw, tunah chuan tungah tunge zu in thin pawh ka hmu lo che u kha, zu in in hmel pawh a awm lo. Zu kan in lo kha engmah mi pawh kan rel lo ni lawm ni. Mi chanchin chhia pawh kan sawi lo, in fel hmel vek a nia. In hmel en chuan in tha khawp mai. Biakinn chhungah chuan in tha khawp mai. In hmel a lo eng phet phet a. A ngil hmel vekin pu nia. Mahse, Kristianna hi Isua ringa vanram kal nan chauh kan hmang a nih chuan you are powerless in this world. Chakna pakhat mah i nei lo. Harsa ti tawkin vanram ah i thleng anga chu zawng chu. Pathian in khawvel ah hian kan chenna turin khawvel a siam a, nuam tak, hlim tak, chak tak a awm tur. Thil thil siam chungah thu neitu ah min dah. Kan chungnung lutuk a maw. Mahse hetah hian Pharaoh hian engtin nge tih a va kal rawh u ni e, mahse hla lutuk kal suh u. Israel fate kha an chhuah ngei ngei a ngai, an zalen ngei ngei a ngai. Mahse Pharaoh chuan a hla kal a phal tlat lo. Vawiinah hian Christian inti, mahse Christian nun dan pawh pawm tha duh lo kan ni nih chuan chawhpawlh nun maw zakzeh nun kan tia hei ti hian zakzeh chung chuan ban phar hi a har lutuk a maw a phar thei lo kan ti dawn chin ange ka lam hi ni ringawt mai. Zakzeh nen chuan a phar thei lo, Lalpa hma a hallelujah thei lo reng reng. Chu chu i kawl hnem lutuk, kan kawl hnem lutuk. Keimahni ah hianin a heti chung pawh hian Lalpan min ngaidam thei tho. Aw. Thaw ṭan thaw leh velah emaw zu a in a emaw aw zan thlamuang ti zir tawp zan velah emaw inrinni zan velah in leh pawp Sunday lo nia inkhawm leh tho angai. Thingrim nam kha hlau leh bawk si maw? Mi in min hria ang tih hlau chung chungin kan han tia. A dik lo. Compromise chi ni lo. Christian hei compromise chi ni lo. Sakhuana dang te tunlai khawvel ah pawh ka sawi bawl bawl zel ania kei chu ka huai lutuk kha lamah chuan maw tuai in ti te patil in ti te LGBTQ a plus leh enge kha mi pakhat pawh HDTV te a tih kha maw eng eng hi nge ka hre lo an huaisen fe zawk Christian te ai hian an nihna ang ang rawn lan chhuahpui an rin dan leh nia an hriat dan an lan chhuahpui Christian te zawk hian kan lo compromise a ah ni mai rawh se a pawi lo ve kan ti mai mai a dik lo chu chu i chanvo leh ka chanvo a ni lo Pathian chuan kan zavaiin chhandamna min pe a, chhandam fate kan ni a, chu chu zalenna lo thleng hi kan ta tur a ni a, chumi chang tur chuan Kraws ah Isuan a hlen vek tawh. Kan chanvo chu kan zavaia zalen hi a ni tawp mai nih chu. Va inkhawm ve zeuh zeuh a, thil dang sim duh sim thei chuang si lo maw? Helai ah thil dang vei lam a ti, ding lamah aw Lalpa ti tho. Helamah khawvel vuan, helamah Lalpa ti. Thih dawnah chuan vanram kal ve duh tho. You are not powerful at all. Mi pawh ṭawngṭai sak rawh. An dam, an dam mawh viau ang. Powerless ringtu. Powerless Christian who never walk with Jesus. Chung chu i lo ni nih chuan biakinn ah chuan i hmel a tha phet phet, i chhuah rualin i dum vek. A dum kha sual tihna angah ka rawn hmel dum kha ka rawn sawi lo nia, in hriatthiam ka ring. Chu chu ni, kal hla tak tak ngam lo. Hetlai chin vela rawngbawl, biakinn chhungah chauh ringtu, hnathawhna leh inchhungah hallelujah thei lo nutling ho te kha. Hmeichhe ho hi thil sawi an ching kan tia, tunlai ah chuan mipa pawh an ching tawh. Mipa hi enga ti nge? Pathian an puiin mihring min siam a, enga ti nge aw heti em em hian tiang tur hi chuan Pathian min siam pawh ka ring lo. Siam loh dan danin kan awm. A mak ka ti lutuk, social media in hmu thin ang ti rawh u, a van mak em aw. A chhe lam sawitu chu mipa chhiar a va en ila an sam a lo tawi in la mipa deuh chu an ni ve. An mizia chu hmeichhia ai pawn an nep. Sawisel tur an zawng reng mai. Tak tak a nia. Feminism vel kha engmah ka sawi lo ania aw, hmeichhe lu mipa, mipa lu Krista ṭan ve tlat ka nih hi. Kha zawngin ka sawi lo. Feminism lam, equality lam ka sawi lo. Bible dan a ni lo a, ka pawm lo kei chuan. Ka sawi tum chu, Pathianin min siam dan leh zalenna leh chhandamna pek tawh kan nih ang hian kan nung chhuak lo. Enga ti nge tih kha inzawt ang u. Chu chu ka point number one a nih chu maw. In kal hla vak tur a ni lo e tia. Setana hian i Bible chhiar a phal lutuk, i inkhawm a phal lutuk, i nunpui leh i sawi chhuah te kha lawm a phal loh chu. Sunday tin kum tluanin i inkhawm a, in hmel en hi chuan in naupang vak tawh lo. Kum 30, kum 40, kum 50, Sunday tin kum tluanin kan inkhawm a, Pathian thu sawi thei lo in awm maw? Pathian thatna kan sawi thei lo kan ti maw? Enge i lo ngaihthlak thin? Biakinn ah enge i tih thin? Pathian thatna kan sawi thei lo, Pathian thu pawh kan hre lo a nih chuan enge kan tih thin a? Kristian kan nih angin enge kan tih thin a? Inzawt thin ang u. Hla vak kal lo maw? Hla kal lo, a hminga Kristian, nominal Christian ka ti mai kei chu. Kan lo ni reng aniang. Burma ram buai velah chuanin thil hre thei deuh, Pathian thu zawt a, ai, Bible kha chhiar ve mai rawh tih ringawt a ni lo ania. Pathian a hmasa ber. Pathian thu i hriat loh chuanin, i i zawm loh chuanin e i chhe tho tho ang. Ka ka hau lo cheu nia. Kei sawi pawp pawp zel mai emaw thalai ho bulah phei chuan ka sawi nasa thei lutuk hi ka hau lo cheu nia aw ka tih hi ngai leh thin a. Mic ka vawn phei chuan ka tei vut vut mai emaw kha nangni kha nangni kha ka tia ru thlah teh u a tih ang deuh khan maw insual bikah pawh ka ngai chuang lo. Pathian thu a nih angin ka sawi mai nih chu maw. Point number 2 ka sawi leh nghal ang aw. Hla vak kal lo, thleng thui lo te te ringtu ho kha, hloh ngah deuh ho kha, aw, hei chu a nuam pawh ka ti lo, ka ti hlei thei lo, ka chau, ka ro, ka thlarau a chau ti de de ho kha, aw in in hriat kha, ṭawngṭai tlem deuh ho kha, chaw ei dawn leh mut dawn a ṭawngṭai ṭhin ho kha, kha chauh khan a ti chak zo lo che i khawvel thil a lian lutuk a nih kha, thil dang i i ngaihtuah nasat ang aiin Pathian thu i ngaihtuah tlem ropui si. Aw, chuta karah chuan Lalpa enge tinge ka chungah a thlen a va mak em te kan ti. Pathian te kan la mawhpuh leh aw Pathian tan hi chuan aw ka fanu ka fapa i va aa tak em min tih thin ka ring a ni chu maw. Point number 2 ka sawi ang aw. Exodus bung sawm chang riat atang khan a ni a. Mizo tawngin ka lo chhiar leh par par ang a, a pawimawh lai kha chu ka thiam dan danin Falam in ka lo sawi leh mai ang aw. Tin Mosia leh Arona chu Pharaoh hnenah an hruai leh a, tin an hnenah kal ula, Lalpa in Pathian rawng chu va bawl tawh u. Pharaoh khan rawng chu va bawl mai rawh u a ti anih chu. Amaherawh chu tute nge ni kal tur chu a ti a, tin Mosia'n a pui a pangin, aw, naupang te nen maw, kan fapa te leh kan fanu te nen kan beram rual te, kan bawng rual te, ber ah bawng hi engtin nge tu, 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 chaw, he, tu chu dik leh hlauh hauh lo mai kha chu khalh kha tawng a ni lo maw? E, a ni maw? Tum ve tawh lo mai a ni lo lo hming ka rawn phuah thar dawn in ka hre tlat. Beram rual te leh kan bawng rual te nen kan kal ang, Lalpa hnenah kan kut ngei tur a ni si a, a ti a. Tin ani chuan an hnenah, Lalpa chu in hnenah awm ang hmiang, in fanau te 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 nen chuan ka kal tir mawl ang cheu le, in ngaihtuah rawh u. Thil sual in ti in tum a nih hi le, hnai lo ve, nangni mipa ho erawh chu kal ula, Lalpa rawng chu va bawl rawh u, a ti a. Chu chu ka rawn highlight duh lai kha Exodus bung 11, bung 10 chang 11 kha a ni. Bung 10 chang 11 kha a ni a, engtin nge inziah hi hetah hian Eheu, an an nih chu an feh lam lam zik zik nge zik lo zik lo mipa lawng lawng nan feh pei i Bawipa chu nan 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 biak pei dik maw? Nan dil mi chu cumi a si si tiah a ti a ti a. Mipa chauh chuak chuah a phal ta nih cu. Mahse, Pathian thil tum le Pathian in a duh cu Israel fate an vai in a ni. Tlem a zawng a ni lo. An vai in. Hihi thil pahnih in kan ngaihtuah ang. Mahni mimal thil ah le chungkua ah kan ngaihtuah ho lawk ang. Aw. Kan zavai nangmah ah pawh khan i rilru, i taksa, i thlarau tan Isua Krista chuan chhandamna famkim a hlen chhuak tawh a, chatuan atan Krista thisen a baw tawh a ni. Tiraw, chatuan atan voikhat a bua a, chuvang chuan a tawk, voikhat kha a tawk, Isua kha a tawk a nih chu. I taksa, i rilru, i thlarau tan. Chu chu ni ta a, mahse Pharaoh chuan, Aw, Israel fate kha mipa ho chhuak sela pawi em ni? Pathian hma inthawi kha in duh a ni ber a ni lawm ni? A ti nih chu. Mipa chauh chhuak rawh se ti. Keimahni ah hian, a, zu chu ka nghei anga, beer chu ka in ang. Aw, beer chu sual a ni hleinem. Uhmm, compromise ti a ni lo. Compromise ti a ni lo. Heti hian ka ti anga, dik lo takin helamah sum ka la lut anga, heta sawma pakhat ka pek tho chuan, uhmm, compromise ti a ni lo. A dik lo. I chanvo a ni lo, i ti dik lo tih lam ai mahin dik lohna leh fel lohna a awm kha i chanpual a ni lo. Zalen kha i chanpual a ni. Lalpa vangin Pathian hming fakin awm rawh se. Nang leh kei atan Krista thisen a baw tawh a, mi zalen kan ni tawh. Nimahsela keini chu zalen lo ang mai hian, Aw, khawvel hi va har tak em maw, ka buan, ka, ka hneh thei lo, kan ti leh thin a nih chu. Zavaiin inchhungkua ah zu vanga buai in awm ngei ngei ang keini ho hi zu hi kan duh thit thet lutuk a, in lo rui leh mai thin, mipa ho te kha lo in leh khawlh khawlh a, zu in lah in sual ropui si, in in lo lah in in fel leh em em a, a in balance lo. A zu a in loh hi chuan a mizia hi chu tha lutuk, i mizia tha ang khan awm reng ta che, zu in A ṭha lai soi hi a ngai cop ṭhin a, soi cop a ngai. In ṭhatna lai, kan ṭhatna lai tein soisak a ngai. Aw, aw fuh thei lo. Kha vang kha nih kha innchungkua in hlim lo. Kha vang kha nih kha chung inkhawm pawh in neih thei lo. Kha vang kha nih kha hmehsia meimei ah pawh in in hauh. A ho lutuk. Kan chanpual a ni lo. Kha kha innchungkaw awmna tur pawh ni lo. Innchungkua chu hlim taka awm tur te, Pathian avanga nuam taka awm turin Pathian in in tan a tuar zo vek tawh. Kan chanvo kan ta tur ni reng kha kan chang lo tlat. Kan in enfiah ngai. Chutih rual chuan chhungkua damkim lo te, aw pasal te zu in reng mai, fate vanga fate zu in reng mai maw, fanu te party a kal reng mai, aw khang te pawh kan awm thei a, a kan awm em em ang tiraw. Keini ho hi kan tam ve tawh a, party na ah pawh mi hmuh turin awm zuk tawh mai a tiraw, an khawvel tawh lutuk a nia. Umm. Chung tiang kan lo awm a nih chuan Lalpa kan chanpual a ni lo, Kraws ah min hnehsak tawh a, kan chhungkua kan zalenna te, ka mimal a ka zalenna te hi chu Lalpa vangin ka ta ni tawh, mi zalen ka ni tawh tih kha kan ngaihtuah ngai a ni. Chumi chung chuan Pathian tan radical takin kal chhuah mawp mawp mai tur, tawngtai pawh kan ti ang, Pathian thu hrilh pawh kan ti ang, Lalpa vangin thil tha pawh kan ti ang, kan bei ngar ngar tur a ni ringawt mai nih chu. Kan chanvo a ni, kan chanvo. Aw, khati khan kan duh tawk leh nge aw, ka zai teuh duh bawk sia. Umm, min hau hrep mai ten lo tih kha chuan a buai zo vek dawn a nia. Pathumna, aw zu chauh kha ka sawi a, thil dang ho pawh kha aw, aw, inkhawm tha peih lo fel in ti deuh deuh ho kha. Sunday apiang a mut ngai, aw, Sunday apiang a handicap ka ti mai a, chhuak thei reng reng lo. Sunday hi handicap person ho hi Hahthlak deuh a nia aw. Sunday apiangin an chhuak thei lo rere. Biakinn an thleng thei lo maw? Aw, engpawh ni rawh se. Exodus bung sawm chang 24 atang khan ka chhiar leh dawn a ni. A pathumna leh a tawpna aw. In rilru chuan in ui e a tawp dawn a niang vo i awm e in tia. Ka sawi belh teuh thei a nia lungngai suh. Chang 24 tin a vawi thum nan. Tin, Pharaoh-a'n Mosia a kohtir a, a hnenah, Kal ta ula, umm, va kal mai rawh u, a ti nih chu. In beram rual te leh in bawng rual te erawh chu awm sela, tu leh chaw maw? In fanau te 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 pawh in hnenah kal ve rawh se, a ti a. Tin, Mosia'n, Lalpa kan Pathian hnenah kan inthawi theihna turin, inthawi theihna tur te leh halral thil hlan tur te chu nangin kan kutah min pe tel ve bawk tur a ni. Kan ran te chu kan hnenah an kal ve bawk tur a ni. Ran reng reng chu pakhat mah kan hnutchhiah lovang, chung zinga mi chu Lalpa kan Pathian rawngbawl nan kan hman ngei ngei tur a ni si a. Kal zel a, nimahsela, Lalpan Pharaoh thinlung chu a ti kho va, chhuahtir phal ta lova. Umm, ka chhiar chin kha chang 24 atanga 24 to 27, chang 24 atanga chang 27 kha ka chhiar a ni aw. Tah chuan ka rawn highlight duh chu kal ta ula a tia chang 24 ah khan kan chhiar ve leh dawn ange aw. Van buaithlak thin em ti rawh u. Umm. Cu le Moses, Moses in Bawipa kan Pathian hnenah mei-ur thawinak le thawinak dang hrang i a ṭulmi ṭilva, ṭilva pawl cu nangmah in in ruahsak a ṭul ding. Cu hrangah kan ṭilva pawl cu kan hnenah an feh thluh a ṭul a si. Pakhat hmanh kan tan, tan ta. Tanta, oh, tanta, oh, pakhat hmanh kan tanta lo pei, oh, oh, in hrethiam vek tho, um, a buaithlak hle mai, mahse khatia ka sawi chuan eng nge ka sawi in chiang leh zualin ka ring a. Old Testament leh New Testament difference kha a danglamna kha kan hre vek tawh a. Old Testament ah chuan, oh, New Testament ka sawi phawt ang zawkin a aw. New Testament ah chuan thisen buak inthawina tur atan Krista chu chatuan atan, chatuan atan vawi khat a thisen a baw tawh a, a tawk tawh. Thuthlung hluiah kha chuan Old Testament ah chuan kan hriat angin ran thisen a buak a ngai a ni. Ran thisen a buak a ngai a, an tuu le an chaw te kha kha inthawina atan an hmang thin a ni. Tiraw kan hriat vek tawh kha. Chumi tel lo chuan aw in inthawina tur ber ber tel lo khan va kal rawh u a ti nih chu. Va kal chhuak mai rawh u a ti. Pharaoh chuan mahse an duh miah lo. An duh miah lo. Mosian engtin nge tih? Kan ran rual te nen kan kal vek ang a ti tlat. Vawiin ah hian Isua ringtu in ti. Mahse Isua nena kal dun who never walk with Jesus and claim to be a Christian, you are not a good Christian at all. If you don't walk with Jesus, Isua nen i kal lo a nih chuan maw Christian in ti ve chu enge i rin ber kha i chiang lo zawk a nih kha, in ngaihtuah chian a ngai. Chumi tel lo chuan an chhuak duh reng reng lo a nih chu. An chhuak duh reng reng lo. Lalpa Thlarau Thianghlim chenchilna leh Pathian awmpuina ka chang thiam lo, ka hre thiam lo emaw, sual hi a heti heti hemi chin hi sual, hemi chin hi sual ti a i lo in ngai nih chuan i ngaihtuah chiang rawh, i harh ngei ngei a ngai. Nu pakhatin min hrilh a maw? Fa nih fa neih avang hian nu nih tak avang hian kan thlarau lamah kan lo puitling sawt chuang lo a ti. A lo pian thar ngawt theih chuang miah lo a ti. Nutling tam tak an cheh deuh deuh hin lo nih dawn hi ka tia maw? Ang pei deuh deuh. An ringawt kha ka sawi a thil dang pawh a tam tiraw. Lal Isua nena kal dun tha pei mang si lo maw? Lalpa hei hi min ti kan ṭawngṭaina chuan kan cham cheu a ni lawm ni? Kan duh zawng hi chu kan cham nasa lutuk a, min pe tak tak se chu maw? I dawng seng lo ang i cham ho kha, i dil ho kha, dil hnem thei ropui si. A ṭawngṭai rei chhan pawh tiraw, kan ṭawngṭai rei chhan pawh kan dil hnem. Pathian hian nihna anga chawimawi ai chuan a dil hian kan dil tlawk tlawk mai nia. Mahse, Lalpa'n a rem ti nge what would Jesus do tih te pawh kha WWJD pawh lar thin kha maw. Lal Isuan heti hian engtin nge ti ang le tih ngaihtuah chuang lo. Aw, Lalpan min ko, umm, ah, Pathian hi tha lutuk, Hallelujah kan ti. Kan lawm lutuk, God is good kan ti a, Amen, kan phur lutuk. Pathian in mal min sawm. God bless the people, God bless the church kan tia, oh, a van ropui tak em, hallelujah, amen kan ti. God called us to do his mission. Pathian in ama a rong bawl tur min ko ti chuan, kei hi min ko lo aniang, hetiang ti tur chuan min ko lo. Kan hawisawn leh daih. A malsawmna chu kan duh a, a protection, a venhimna pawh kan duh a, a hna thawk tura min kohna chu kan ngaithla duh ngai lo. Ni lawm ni? Pathian koh ka nulat lai chuan min ko khawp mai, min pawl thin. Khami hun lai chuan Lalpan min ko. Mahse Pathian kohna awm lo hi in tam ngawt ang. Kal ta vel mai mai. Aw ka ti sual tia in pawm mahse sawi chhuak ngam tawh si lo. Aw kan tam viau ang ka ring. Lungawi. Aw ka lawm e. Amah tu nge ni ka lo hre lo. Lungawi te kan ti ve vel a, a tha vek tho e tawh. Ka lawm e. Ka unau pa tur a ni, ani pawh hnam te pa lo ni emaw. Isua neitu in ti si, a kohna pawh hre hrang lo, Pathian aw pawh hre hrang lo, I lo ni nih chuan inngaihtuah chiang rawh. Lalpan kohna che nei ngei ngei ang. Bible kan en chuan Lydia-i pawh kha puan zuartu a ni. Puan zuartu, puan sen duk a intia Mizo Bible ah hian engtin nge Falam Bible a inziah ang ka hre lova. Ani kha business woman a ni. Mahse Paula kha a finance tlat a nih chu. Kan theihna zawn zawn ah hian eng ang nge Lalpan min koh? Hna kan thawh chhan thenkhat te hi chu maw kan chhungkaw lo changkan deuh nan, lo chawisan deuh nan. Bible chuan engtin nge tih in ei pawhin, in in pawhin in tih apiangah Pathian ropui nan ti zel rawh u ti alawm. Keini chu a kan kan puar nan kan ei. Kan pum a lo khah deuh nan kan ei. Kan ei chak te kan ei pawp pawp mai. Ei luat hi sual an ti ti Bible chuan maw. U Dennis an a sawi hi ka hre reng a. Ei in a insum thei lo viau chuan thlarau lamah i hniam a ti. A dik ka ti. A dik ka ti lutuk. Chawnghei ṭawngṭai nei ngai lo in awm chuan ngei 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 ro. Ṭawngṭai ngei ngei ro, chaw ngei in ṭawngṭai ngei ngei ro. A chhanna hi ka hmu fiah lutuk. Nizan ah Mizo church ah ka lo sawi tawh a, kum eng emaw zat kal ta kum nga kum ruk vel a ni tawng a, Pathian hnenah ka inhlan nasa lutuk a, aw ka inhlan ve Lalpa min hmang rawh min hmang rawh ka ti min Pathian hman lo ni ka hlau lutuk a maw. I hmanrua i instrument ka ni ve duh ka ti nih chu. Ka ṭawngṭai nasa lutuk. Chuti hun lai chuan Pathian aw ka hre fiah thei si lo a, 11 days fasting ka nei. Ni 11 fasting kan nei nih chu. Chawnghei in kan ṭawngṭai a, prayer mountain ah kan kal ṭhin a. A 11th day ah tak chuan a ni 11 na tlai ah ni a tla ṭep tawh sunset a mawi lutuk. Tlang ah kan chho a, kan ṭawngṭai zo tawh nih chu maw. Guitar pakhat le water bottle pakhat lian deuh kan keng. Nileng in ril a ṭam thei sia tui kan in ṭeuh ṭeuh a maw. Tui kan in ṭeuh zel a. Kan bang kan haw chho ta. Chutah chuan ka ril a ṭam tawh bawk si. Kan ei chak zawng te kha kan ngaihtuah um vawiin chu fasting a zo tawh bawk a. Kan ei anga kan tia kan inngaihtuah nasa lutuk. Kan mitthla chuan an ṭam an ṭam a zik no te te to kha kan ei chak ber anih chu ka ṭhiannu nen hian. Kan suang tuah aw min vak loin kan chhum a kan kang anga chaw nen kan ei tawp dawn nia kan tia ka kan ei chak lutuk a maw. Chuti lai chuan kan chho bek bek a ka sirah hianin theipui theipui hi enge an ti kan sawi theipi ah van awlsam ve mawle a inang reng mai ni zu thei aw theipi chu ka hmu a a rah teuh a rah tuar ani chu fasting a zo tawh dawn a chuvang ei tur ka va zawng Lali chuan theipui a hauh hlum ang kha ni lo nia aw khatiang a ni lo nia aw I'm not like Jesus I am Marathi tikhan ka va zawng ani chu ei tur pakhat mah lo awm lo a rah chu a rah a pakhat mah hmin lo Lalpan min hrilhfiah chiang Thlarau Thianghlim in min chhun nghal zawk mai ni chu ka nun hi maw. Lalpa tan ka ti ve ka intih hnem teh reng nen khan ei tlak a hmin i chhawp em tih zawk kha min ngaihtuah tir a nih chu. Min va han sawp chiang tak aw Lalpa min ngaidam rawh ka ti. Kha kha nih kha fasting ka neih chhan chu tih kha ka fiah ta nih chu maw. Lalpa tan tih hming pu chuan rawng ka bawl a ka bawl nasa lutuk a maw 2011 atang khan speaker ka zui kual tawh rei tawh lutuk chumi hma deihin thu te ka kum 14 ka niin thu te ka sawi vel ka sawi tan tawh kum 14 chauh ka ni ka naupang lutuk 14 ah chuan teenager kan ni chauh a nih chu maw debate te kan nei thin ka thian te kha Hindu te Muslim te an nia debate kan nei thin an debate nasa thei lutuk Kan ti nasa thei lutuk maw? Ti ve nia ka inngaihna zawng zawng kha Pathian Thlarau Thianghlim in min rawn hrilh a, i ti teuh a, rah i chhuah teuh, mahse a hmin em tih min rawn zawt a nih chu. Ka thinlung a na lutuk, Lalpa ka hun zawng zawng ka van ui tak em, a hmin loin ka lo chet pawp pawp a, aw, a eitu tan a van tui dawn lo. Mikhual i nei a, chawhmin lo pe teh, an voih pung pung mai ang. Ni lawm ni, kan ngeih lo, thil hmin lo kha maw, chawhmin lo kha pum an na duh lutuk, kan taksa in a zo lo kei pawh ka kua te tha lo a ti khan ka buai mai. A hmin ei tlak, kohhran ah pawh kan ti teuh ang, kohhran hruaitute pawh kan committee ang, kan meeting ang, thalai pawl pawh ni sela, kan ti teuh ni lawm ni. Mahse a rah enge? Bible ah chuan Johana bung 15 chang 16 ah chuan nangnin mi thlang lo a ti Pathianin keiman ka thlang cheu a va rah tur leh in rah awm reng turin ka ruat bawk a cheu a ti. A ruatin min ruat. Chumi avang chumi hemi bung leh chang hian min la chhuak a. Kei chuan Pathian hi thlan ngaihna pawh ka hre lo. Mahse amah zawkin min thlang a, a fa atan min pe a, min ruat a, rah chhuah turin min ti nih chu. Ka theih tawp ka chhuah emaw ka ti laiin a hming a mawi chauhin ka ti. Chu chu ni kan tih tak chu maw? Lal Isua ring ni bawk si, inthawina nung Lal Isua Krista hriatna tak tak leh pawm tak takna nei si lo, a duh dana nun tum chuang lo hian kan awm mai mai. I nun in check rawh, i ni ngei ngei ang, a then chu a pawi lo, a then chu a pawi, pawi leh pawi lo ringawt kan ngaihtuah maw? Sual hi America ramah i awm avangin sual a danglam lo. Bible a sual chu khawvel pumpuiah sual a ni tawp mai ni. Khoi emawni ramah a tha an ti avang te an pawisak loh avang hian sual hi sual a ni lo a ni reng reng lo. Sual hi a engtik lai main a tha thei lo. Bible in sual a ti chu khoi hmunah mah tha a ni lo. Thi thi thihsan daih pawh ni la tha a ni thei lo, a inthlak thei tawh lo. Sual chu sual a ni according to the Bible. Mahse keini chuan Mizoram a kan awm chuan Mizoram ah chuan sual dang daih. America ramah chuan sual a dang leh daih. No, we're not supposed to compromise. Sin chu sin a ni tho tho. Chuvan chuan enge sual i tih? A ni hi chu sual langsar a ti a ti re re suh i sual ve tho. Sual chu sual a ni mai. Thil tha lo Pathian in a tih chu tha lo a ni mai. Chutiang chutiang ang chuan kan rilru siam ila Lalpa nena zalenna famkim nei a, a rawngbâwl tura koh chhuah kan ni a. Vawiinah pawh hian awmna hmasa nei kan ni a, then chu Malaysia, then chu Delhi atang te, hmun hrang hrang atang ten kan lo kal ang. Lalpan hetah hian maw a Pathian a va lawh a, Pathian hi a sunglawi tuk kan ti a tha vek e maw? A tha lo a ni lo Pathian kha mahse a dah chhan che eng nge? To divide ourselves, to separate ourselves from our own people. Keimahni le keimahni awm hrang tur tein maw? Ni lo. Pathian rawng i bawl theih nan zawk a ni hmasa berah chuan. Ka miten ka rawng an bawl theih nan a ti tlat. I mimal nunah enge i harsatna, enge i struggle mek ka hre lo. Pathianin chung ata a lak chhuah duh chhan che chu a reason i zawng dawn a nih chuan a kan khawngaih thlak tawh, kan chhungkua a mualpho thlak tawh lutuk tih vang mai mai a ni lo. Ring lo mi pawh khawngaih thlak an tam lutuk. Mahse Pathian chuan ka miten ka rawng an bawl theih nan a ti tlat. Enge i struggle ka hre lo, kei pawh ka struggle nasa lutuk, full time in rawng ka bawl tir thla ruk chhung hi ka struggle, ei tur in tur engmah ka nei lo. Mahni a awm ka nia maw? Engmah ka nei lo, bill pek ka ngai, nangmahni ang chiah tho in ka awm alawm. Harsa lutuk nula ka la ni zui. Nula, a that hmel bik reuh nula han tih hian maw kan ti vel a nih chu. Mahse Pathianin min thlang a, a rawngbâwl turin min ruat bawk a ni. Min ko bawk a ni. Keini, keini zo hnahthlak zawng zawng te hi ngaihtuah chiang ang u aw. Kawm kil kar mi Lalpan min rawn zawng chhuak a, Buddhist, Muslim, Hindu ina min min awp behna kil kar te ah Christian kan lo ni ve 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 a. Kawl ramah pawh ni se ni lo mi Buddhist ramah, Mizoram pawh ni sela Hindu lalna ramah kan awm. Mahse engatinge chanchin tha kan nei a, mak tak mai America ramah kan lo thlen. To, not to divide our, ourselves, to divide from, to divide ourselves, not to separate our, ourselves from our people. Divide and rule policy hi hmanah khan an lo apply tawh thin. Chutiang chiah chu Satan an hmanrua a rawn hmang thin. Inthen darhna, kohhran a tam, a tam lutuk hi ka rawn beidawng a ni. Kan inthen reng ho te te vang hian kan inthen a. Mahni thu kan duh ropui si. Mahni in kan thu anga thil a kal loh chuan kan lungawi lo nghal zung zung mai a. Lungawi rawh! Lawm rawh! Ti reng suh, phun reng ni suh. Mite hnuaia kal dan pawh zir ve rawh. Hruaitu kan ni vek thei lo, chutiang vekin chutiang ang ni vek tur chuan Pathian pawhin min ko lo. A then chu follower rinawm tak ni turin Lalpan min ko a nia. Leader hi kan ni vek thei lo a nia aw. Hruaitu nih tum ngar ngar, hruaitu nih lo chuan tumah zui thei lo. Chapo. Jakob-a bungli chang rukah chuan maw Pathianin hetian a ti, Pathianin mi chapo te a do dal a ti. Mi inngaitlawm te hnenah a khawngaihna pe thin a ti nih chu. Chuvang chuanin vawiinah hian mi chapo duh duh dahna Lalpa che tir tum maw? Chutiang kan awm a nih chuan ringtu in ti ve si, mahni thu thu a Pathian control tum i nih chuan Pathianin a do dal che. Bible-ah inziak alawm. Chutiang mi kan lo nih hlo nih chuan mi chapo te chu Lalpan a dodal, inngaitlawm te hnenah a khawngaihna pe thin. Pathian khawngaihna hliah khuhna hlut zia hi in hriatthiam ka ring. Chuvang chuan chutiang anga kan lo awm a nih chuan sim rawh, sim hmak rawh, a zahthlak lutuk, Ringtu in ti ang ai khan in i nun kha a hmu si awm ania. Tak tak. I thawmhnaw chu a ṭha, i thinlung chu chhia. I hna pawh a ṭha, i thinlung chu chhia. A ni tawp. Tak tak ania aw. Ka ka sawi leh bawl bawl a kha ka rawn melh deuh bik te kha lo ka ni niang a lo in ti zut zut su. Ka rawn melh cheu vang khan in ni tihna ni lo. In lo in rin hlelh ui ha keimah ka niang i ti ni chuan i ni tak tak ang. I inngaihbel kha a dik ang. A ni kan nihna lo chu inngaihbel a har lutuk. Umm. Lal Isua kha a tawp berah chuan Lal Isua kha a hun laiin a zin kual a, rawng a bawl kual a, a tawp berah chuan Mari leh Marthi te hnenah an va leng lut a ni. He thu hin min han chhuah zalen leh pek a nih kha maw? Kei chu maw chhuahna hi ka duh lutuk. Kal chhuahna hi ka duh, ka zalen kan ni tih ka fiah tlat a maw? Ka lo zalen lo thin, min phuar tuah tam lutuk a maw? Ka lo zalen lo thin a, khawvel hi ka hmu thim rup. Ka ta, ka chenna turin Lalpan min dah eng nge maw nuam lo taka ka hman reng bik ang le ka ti tawh maw? Marthi kha a lo buai ve, Lal Isua leh zirtir te ei tur kha choka kitchen ah va siam, va buai. A unaunu Mari lah khan Isua thusawi lo ngaithla heuh heuh, Isua ke bulah lo a lo thu mai mai. Marthi thin a rim tlat. Isua hnenah va kal. Lalpa, ka unaunu hi hau rawh ti nih chu. Hrilh rawh hei, ka buai teh reng em min puihna chang pawh hre lo. A va vui a nih chu maw. Lal Isuan engtin nge tih? Marthi, Marthi, thil tam tak i ngaihtuah a i buai nih kha ti. Thil pakhat chauh a pawimawh ti. Thil pakhat chauh a pawimawh. Chu chu Marin chan tha chu a thlang a, chu chu laksak tur a ni lo ve ti nih chu maw. Thil tam tak chu kan ti, mahse Lal Isua ke bul a awm si lo. Umm, kan point pathumna kha kan hria ta rawh. Lal Isua ke bul a awm si lo. Lal Isuan enge ti tura min tih pawh ngaihtuah hman lek lo in, Marthi pawh kha eirawng a va bawl, thil tha lo a ti em? Ti chuang lo, Kristian tho a ni. Ni lawm ni, Lal Isua ring tho. Mahse, ni awma a rin rin kha a lo va ti pawp pawp a. Mahse, Lal Isuan enge sawi? A thu ngaihthlak a duh ber. Amah nena len dawn, amah nena inpawl a duh ber. Pathian bekhat deuh in awm em? A ngai tawh ngawt ang che u. Inbiak khat hi chuan in e, nupa pawh hi an hlim tak tak lo. Motor ah chuang dun reng ula, inbe lo kawng tluan ula, ka nupui chu eng nge maw thinrim chhan le tum leh ta. Hmeichhe ho hi chun duh hun hun an tum a, four seasons in a day an tih ang deuh u. Ni lawm ni ti rawh u. Chi miah lo ania aw. A in haw hunah in nupui te kha in lo hnem deuh dawn nia, pa ho an nui ring lutuk tunah khan maw an hrethiam tawh an hrethiam lutuk four seasons in a day tih khan an hrethiam lutuk hmeichhia chu zingah kan tho a kan mood a off nghal em em ringawt mai ni tum bur eng nge mumang lamah pasal ten min lo beng hrep nge tih pawh hriat lo maw. A puan emaw thawmhnaw tha deuh thar deuh an hlim leh em em a, thiante nen mi chanchin an sawi a, thinrim leh em em a, aw a mak a ni tiraw engpawh ni sela Lalpa aw hre thin leh Lalpa nena len dun kha Lal Isuan thil pawimawh ber a ti tlat. A pawimawh ber Lal Isua ke bul awm hi i hmaih a nih chuan maw a pawi viau ang. A, Lalpa tana tha lawm tih chu a tha tho e. Kei pawh khatiang khan Lalpa rawngbâwl turin ka lo inpe ve vak vak a. Mahse, a tawpah chuan, If you don't walk with Jesus, kalna tur i bo hma ngawt ang. Ui, ti nge na ka hre lo. Umm, kan ti leh thin a ni. Chuvang chuan khami point pathum kha kal hla vak lo, a tawp nan aw ka khaikhawm dawn, kal hla vak lo ringtu, Thil dang zak kep nei ka tih kha, zak hnuai a hetia thil dah pah a hetia ban phar tum ang kan nih chu. Kal hla vak lo ringtu in ti ve tho kan nih chuan i sim a hun, i chhuah kha i ta, i chanpual Pathianin hmun tha ah, ram tha ah a rawngbâwl turin a dah duh che. Umm. Pahnihna ah chuan kan zalen famkim lo maithei, kan chhungkua, kan pasal, kan nupui, kan fate kan buai maithei e, in chanpual, kan chanpual chu kan zavai chhuah zalenna hi ni. Chutiang tur chuan Lalpa hnenah kan awm lehzual a ngai ni. Pathumna ah inthawina, thuthlung hlui huna bawng rual te, an ran rual te tel lo a inthawina an nei thei lo ang chiah khan Thuthlung thar fate kan ni a, Lal Isua Krista tel lo chuan engmah kan ni lo. Chu chu kan inhriat a ngai. Chumi tur chuan Galatia bunga chang 16 ah Thlarau va awm rawh u ti, walk by spirit a ti. Thlarau va awm rawh u chu ti chuan tisa chakna chu in zawm dawn lo nia, in flesh kha maw in tisa na kha i in in va zawm dawn lo nia ti nih chu Bible in maw. Chuvang chuan kan thlarau a chawm a kan kan spirit ber kan feed a ngai, nitin chaw i ei ang chiah khan kan spirit ber kan feed a ngai. Pathian thu sawi chhuak thei tur phei chuan tam taka i ngaihthlak a i hmuh a ngai a nih chu maw. I in train a ngai, hetiang laia army ho te hi heta an an battlefield ah maw, an battlefield ah khan an va zir chawp ngai lo. Tiraw battlefield ah ui khui lai hi nge silai kahna khui lai a meithal kahna ber an ti ngai lo. An kal hmain an in zir lawk vek, an in train vek. Chutiang tur chuan harsatna hmun I hun harsa te, i hun hrehawm te, thihna hmunah te Lalpa'n heti hian thu min pe tia i sawi theihna turin chung i tawn hma atang chuan hetlaiah Sunday ah pawh intichak turin i lo kal a nih hi. Fel zir, fel intih felna ni lo, thawmhnaw mawi in inhmuhtirna lam a ni lo. Hun harsa i neih hunah, battlefield ah i awm hunah chak tak leh huai taka I battle kha i win theih nan, i chak theihna atan kha kha kan tih tur zawk a ni. Lal Isua ringtu inti, Lal Isua ke bula awm ngai lo, a aw ngaithla ngai lo, a kohna pawh ngaihtuah lo, a tirhna pawh kal chuang lo kan nih chuan vawiinah hian a Isua chu ka ring a, mahse harsatna a lo thleng a, umm Lalpa hi ka tawngtai a ngaithla lo ti pawl i ni mai ang. Pathian hi a va mak em em ve, ringhlel reng pawl i ni mai ang. Umm, chuvangin hemi point pathum hi thahnem ngai deuh thluk sei tawkin thluk thei ila, naktuk thleng vel thluk ila ka thahnem ngai lutuk maw? Chutiang ang chuanin keimahni kan lo harh thar a, kan inhmangaihna te lo pun a, Krista tana mi hrat khawkeng, mi chak, Kan rinna dinchhuahpuitu, rin, dinchhuahpui ngam ringtu kan nih theihna turin kan thu kan hriat chian a ngai, Pathian thu kan hriat chian a ngai, Lal Isua bulah a ke bulah kan awm a ngai, kan biak tam a ngai, min biakna a thu pawh kan chhiar tam a ngai. Chutiang chuan kan mit te, kan beng te hian, kan mit hmuh leh kan beng hriat ten kan thinlung a khawih thin. Chumi kan thinlung a awm chu kan va chet chhuahpui thin a ni. Chet chhuahpui tur Pathian thu tha i duh chuan i mitin hmu hnem la, i bengin ngaithla rawh. Thil dang ni lovin. Aw, chutiang chu ni sela ka sawi chuan a tam lutuk a maw, ka sawi seng lo. Ka sawi belh zel chuanin in mu thlu vek mai ang. Umm. Khati chin kha ni rawh se aw, kan hlawk tlangin kan hria em ka hre lo. Mahse kan hrethiam tlang turah chuan kan ngai a aw, aw tleirawl ho chuan hrethiam awm lo mang i aw, sap tawng khan ka sawi ka sawi then ang kha ka tia, English khan ka lo zeh theihnghilh daih leh nghal a, nu leh pa ten in hrethiam a, in fa te lo hrilh chhaw ngei ngei ang che u. Umm, kan tih ngei ngei a ngai ringtu mimal ti tawp a, Pathian thu mi hrilh khat deuh kan nih chuanin a sawi tur a va han tam tiraw. Kan ti kan tih loh hi a tam lutuk a maw? Lalpan min ko min ko a ni tawp. Aw fiah nghah te kha ngai lo. Lalpan a thu malsawm rawh se. Kan tih thut mai lo chuanin maw a tawp thei lo. Ka tawp thut a nih kha. Fiamthu chu ka thawh lo tiraw. In nuih a za hi eng nge chhan pawh ka hre ka thusawi an nuih a za leh thin hi maw a chhan ka hre lo eng eng tak hi nge mahse a tha vek e fiamthu ka thaw mawni le aw tih te ka inngaihtuah thin a ka thil sawi thiam loh luatah hian maw ka zai dawn a track in ka zai hmasa ang a mic hi ka hmang thei tawp mai em helai mi hi maw.